Wel, dyn ni'n meddwl busnes wan, dyn ni fatha'r maffia nwch le, dyn ni'n dod trwad o'n hyn. O, ni'n meddwl busnes nawr. Dyn ni'n meddwl, nwch, mae eisiau lledu allan, mae'n le ni ar y funud. Dych chi'n iawn, boys? Ie, good joch, good joch. Dych chi'n bod ar y stondin Daltons, beth ydych chi'n neud af yn hyn? O, wel, ni'n dod lawr i gweld favourite stand fi nawr. Favourite stand. Dych chi wedi cael chance i weld y sioe o gwbl? O, dim lot, ni fo'n gweithio flat out. Dych chi'ch tri, gyda i gael y henw eich fan, Thomas, Dafydd a Llyr. Ie. A dych chi'ch tri'n gweithio, wel, dych chi wedi cymryd drosodd gen dad ar y stondin, do? Ie. Pwy di'r bos? O, fi. Ti di'r bos? Ie. Dim ti, ti oedd y bos? Fi yw'r bos. O ie, a byw ti y bos? Wel, fi bos. Dych chi'n cwmpo allan o'ch gilydd weithiau neu dych chi'n ffrindiau? O, ni'n eitha touch and go. Touch and go. Ie, wyt ti wedi bod allan neithiwr o fe, ti wedi codi'n gynnar ydw? Ystyn y parti neithiwr? A bubble party. Bubble party. Do. Chwilio am gariad glywys i. O, falle, ie. Chwilio am dractor dych chi wan. O, wel, ie, yr un peth. Pam John Deere's te? O, reliability fe. Reliability. Ti ffili cael well na John Deere. Ti'n deud? Ie. Gyda chi John Deere adre? Os. Oes a wir, dych chi'n ffarmio hefyd, dych chi? Ai. Tymed bach. Tame bach. Tame bach, ie. 450 o acres. Oes a fyd. Os. Mae eisiau tractor mawr i hynny. Wel, bach fe. So ni moyn mynd rhy fawr, neu dim byd ffito trwy'r gate. O lle, di'r gatia, mae'n ddigon o'ch chi, digon o staff. Neu gatia mwy ac y tractor mwy. Wel, ie. Pa ni'n dech chi ffansio te? O, hwn yw'r boi. Hwn di'r boi. Na, boi. Hwn yw'r boi. So hwnna i ti, Ai. pa un ti eisiau? A, sit on lawn mower. Sit on lawn mower. Dim yn tyfu ar y funud. Sy'n angen torri lawns. Stupid. Be wyt ti eisiau? O, hwnnw'n good size tractor. Very versatile. Ti'n gwneud popeth don. Ti'n dweud bod hwn yn mae'n fawr yn dydi o? Mae'n fawr, yn dwi ddim rhy fawr o un. Glywys i bod ti wedi bod yn y prom ar tractor yn ddiweddar. Do. Do? John Deere 6930 boi. No. 6930. 6910. Yes. O, 6910. Yes. Ie. Pa un di o, 6910 neu 6930? Sa'n siŵr. 6910. Oes na ddwy set ar hon i fynd ar cariad efo ti am spin? O, falle. Fynd linkbox ar y cefn. Ynddi? Fynd i cariad? Os. Os? Ie. Fi tractor mwy i ti fyd yn oes? E linkbox ar hwnna. Byn dan y ti? Na, dim un gyda fi. Nag oes? Na. Dim amser? Na. O, dim amser. Na gi mo'n neis ar y soffa am watch o teli. O, na gi ddim. O. Dych chi yn cwmpa allan, mae'n dech yn debyg? A boi na, siarad wast. O, na. Di di bod yn brysur ar y stondin te? Ydy? Ydy. Pwy sydd wedi gwerthu mwyaf o bethau? Wel, mae Thomas di bod cerdded rhwng gyda'i cariad a mwy o sioe. Oce. Na. Be wyt ti wedi bod yn neud yn y sioe te? Gwerthu toys. Toys? Ai. Pa fath o does? Britons a Brwder. O, i'r tractors bach na. Ie. Mae yna bres mawr yn neud fo hynny. Ai. Pwy sy'n cael y pres wedyn te? Dad. Dad. Ai. Fo sydd arian, ie? Ie. A glywys i bod chi wedi bod mewn... Pwy fi oedd fyny yn yr awyr bore yma? Fi a Dafydd. Be ymlaen? So, Dad wedi dod i dino ni am 10 to 7 roughly yn gweud, chi moyn mynd yn hot air balloon. Ych chi fynd yn yr awyr mewn hot air balloon? Yep. O'ch chi mom disgyn? Na. Na? O, iawn te. Mae rhaid i bod fi'n llawn gwynt. Dydw i ddim. Boes, da chi'n dod i am brysur, nôl i'r stondin, mae dad yn aros amdano chi. Wel, wyll ni siŵr meddwl neu rhywbeth, neu bydd clatio gael ma. Bydd na glatio i gael. Ffwr â chi, te. Diolch yn fawr am y sgwrs, cyn i chi fynd. Diolch yn fawr. Da iawn. Diolch yn fawr. A cofio fi at y missus. O, Oce. Diolch yn fawr.